kok borok tet rwnai rok ni question khajani mari kiching bai manai dara song je kok borok nanai borok no ang tini answer ki sananai tongo hingka angke ani mungkha Robindra Dev Burma norok thaise thuise bujiya ba thaise thui confuse rok tongma rok abo norok tabuk clear wngnai ang 100% bising 100% rimai phano 99% le norok no answer ki sawi rimannai hingke puilon faiding ke chung nailai abo wngkha answer set B ni je set B klainai rok borok to 600 ni mili manana tei A by C klainai rok borok kisa kosto ke number nai oro mili nasidi hai kok borok wngkha angke abo wngkha khorang rwgjak kok nai ba tonal language hinjago kok borok kaisa tonal language ni hinjago hingka angke abo answer bini soi answer nai C hingke o jaga 62 nang o tabuk kok borok kok dek wngkha kok ni no kaisa bedek abono English by dialect hono hingke jotoi kaibose khani sajak ni tongke oro kok banglai mung tongoi mano ba kaisa ni boyo bijabo kaisa ni bijabo kaisuku ba 9ta hani sajak tongke obo সরকার রকলে কাইসুকু সুইয়া সরকার রকলে যেফোর বই সুইও বা যেফোর বিজাব সুইও বড় কাইসা ন সুইও আইংবো খাকতেই নাইনা থাঙ্গাंगांके अब काइसा नंगनाय फिया ताबुनि जरानि सिक्र रंके काइ चुकु सुइलाय तांके फिया आन्सार काइसा नंगान हाय अब 99% ले आं आबोन हायमा दं ओंके कक बरनि सुइजाक मांगनि गोजामकुक नुमारि बबो नि संगके जों जेमन बांलानि जतनि गोजामकु चर्जा पठनि सामा हाय अमंखा कक बरकनि जतनि गोजामकुक मानखा सूर्य पूजा खनाय माने काइसा बिजाब याक bai suijak Mohendra Maniko chini bubagra Mohendra Maniko ni jorao abo mannai wngkha Ujirbari o chini Santimoy Chakraborty ni kaisa research khlai bo a boi rutugui mankha bijab rutugui mankha abono tui bo research khlai Sri Lanka angke aro kokboro kok thairok suijak mankha hingke abono bo kokboroni jotoni kwcham hwnoi boi salaikya haita angke means abono ngnai kokboroni kwchamku nukmani angke surya puja khonai mani ba khlai mani abai kokborok bai suijak puila kothoma yongni mung ke kokborok bai puila suijak kothoma yongni mung Chethuang tang hingka angke obo suijak bijab to a jora karijak liya Sudono Debroma Simani ketal kothoma hani kaisa kokro bai bolai kokboroni first kokro bai bolai ketal kothoma a jagao no obo suijaka phiya o ketal kothoma hanai kangtham kangbrui ba waitham wainei nongkhormani yagulo tei nongkhorliya angke kothoma yung pada paisugya abole saimia phiya tabuk o bijabo nongkhorgasini Noresh Chandra Dev Burma sar bo o bijab no edit khlai Chethuang no kari rekha 1956 o omo nongkhormani puila angke hati lekha bo suijak angke obono ngnai kok borok bai puila suijak oro kok borok puila karijak ni singya puila karijak angke hachuk khuri ongna tongmani hingke oro Chethuang nai puila suijak kok borok ni kothoma yung hingke abono karai 65 ketal kothoma boti bijab ni sunga kang oron saka ketal kothoma ka kok borok ni first kok ro bai blai hingke omono sakani thaise phanyangnai bini answer or je option tongone obo chaya hingke 66 chini hasteo means Tripura hasteo Sri Bhagavad Gita no kok borok khlaikha ni singo sab khlaikha mane omo Sanskrit dongni tongmani hingke kok borok sab slaikha hingke obo answer engnai Nandkumar Dev Burma hingke 67 tongo Tripura khakchangma khumbar boi bufru karijak hingka omongkha Sadhu Khushi Krishna bai karijak kok borok ni puila rwchapmung bijab omo o jaga 6 answer kri bini 6 answer hingke 1942-43 na klaimani hingke mo sakani kaisa phano yangnai phirogui phaidi tamni bijab ni singo phirogui phaidi mo kaisa koklop bijab phiya obo Sonacharan Dev Burma ni langmano kitingjak ba langmano rogui bihik bai walai suglai kaglai onglai furuni omo kaisa rwchapmung haike jadukoli haike rwchabui koklop akare suijak hingke mo kaklaima jorani koklop ngnai so bini 6 answer kabuni yagulo tongo simalang sakao holongni khum bijab no suinai sabo hingke obo wngkha Nandkumar Dev Burma 1984 bisio o bijab karijago wngkha koklop bijab holong kok sao bolong bisingo obo koklop bijab no wngkha Chandrakanta Mura Singh bai sijak 1995 bisio karijago bijab hingke Mundodro Mun Koktang bijab no suikya obo wngkha Narendra Dev Burma o jagao bini 6 answer kwrwi hingke sakani thaisa phana yangnai bini answer
Situtui siatutui thungnukno suikya Narendra Dev Ruhi Dev Shemlal Deborma hingke oro option C Shemlal Deborma nai hingke abni yagulo tamo suitai hingka means abo hingka pungmungni suijak mang bini soi soi answer nai pungmungni suijak mang hingke 74 tongo no by ni hingka no by ni tamoni sing hingke no by ni hingka amo kaisa sinimari means kaisa marker haida jorani mani jorangkha ko tense ni mari dan chung tense ni to chung cha rok se ai ko rok ta o kha nai ab hairok se manung ke bung nani ko ya khlai sini mari bo sem obono o kha nai rok na chu go ngke sugo to chung rok song lai ab hairok manung ke sug bung ya ngke sakani thaije phani ya ngke obo sakan thaije phani ya bini answer no by ningkha kok thai sini mari eba kok thai sini mari klai nei ta bo ngke ro answer sakani thaije phani ya bonumali ano sinilia obongka kaisa kokbutang engke bobo hai kokbutang ni singo ihi kokbutang gangke english by negative sentence ba namba chok bai ko mani bangla bai i kokbutang ke affirmative eba haba chok bai ko mani engke dagi mung ko affirmative dang nai singo engke affirmative tongyan chao engke ojago ihi kokbutang nai tang engke aro ya tongo negative marker tongo gangka bo ihi kokbutang engnai engke kok borgo goron mung kokbak ni biango thepajagani sing engke kok borgo goron mung goron means adjective mung means noun goron noun ni biango achuk ni sing thepajag engke jemon chung borok kaham ni samja borok engkha noun kaham engkha goron gangke ulo thepajago engke bini soi answer ulo thepajago engke o jaga o phadi engke tam nukpio ka o jaga bumung rok thepajaknai bumung rok thepajaknai ti bai jik engkha ni singo engke ti bai jik engkha angke sir chelani waklai sir brini waklai engke obo ti engke tokhi ti jik engke hamjik grajik sajak mani engke obo sir brini waklai nai bini soi phirokmung sobija kathi bai michael khamong engke tanghalo eba case engke ba karok no hinjau engke o jaga bini soi phirokmung sobse option kwrwi sakani thaise phanaya engnani kok o jaga sakani thai tangmani tanghalo klaimani goro tangmani tanghalo kwrwi engke oro sakani thaise phanaya khumtia jadu college rejabo obo tangphango tongo obono tangjaknai tlangdi khlai halok jemon u kormo bajjo bab bajjo hini himarok ta aro slai di hini himani engke omo u e number nai engke khumtia bai jadu college rechap jago obong nai tang engke tangjaknai tlangkhe jak kaisa phaio engke oro jago u rechabo tongo bai oro jago ngai thangka ketai bai kaisa hapka engke obo answer e engnai engke rungnok berem kok borok phwrwngnani naimung wngkha ni ching engke kok borok kok mano phwrwngnani kok borok kok tei kok rok bani phwrwngnani cherai rok lekha borok kwrwng swnamnani sakani thaijabani engke bini b answer kok borok kok tei kok rok bani phwrwngnani karo ebo chatui ke borok aro a by b soi rok ni answer kwrwi engke aboni bagino kok borok no kok no phwrwngnani engke to sudu nung kok rok bai kok borok no simi abole engke grammar abo hairok bo nango haita engke oro borok ni question sanamani gothok thaliya tobo answer engke oro b nongan hai engke o jaga o kok ni bo rungmung bai khani wansukman buino janok ba buino saw bujukman sawiman janok hairok ni laika engke khwnamung bai porimung samung bai porimung samung bai suimung engke oro ongnai answer si tang engke ani khani wansukmani kok no ang bahaike buino sanai ba jefur ang saw engke to bui khwnanai tei ang jefur ani khani kok no ang sui phunuk engke abo kaisa buino saw bui buji mannai engke oro answer ongnai si बहुतै फोरोंनायनि चेराइरok chakukjakni saw engke class kaham ke फोरोंmanai no class kothoma sawi khwnarwai no jefuru phano chuti rwnai no sakani thaije phanaya engke cherairok ni bwkhani kok abo cherairok no second saimanai tang engke class kothoma sawi khwnarwai phano borok chajagui mano jefuru phano chuti rwnai phano chajagui mano cherairok riba tamla haifano o jaga o ang ja wansukmani class kaham ke फोरोंmanai no abo je cherai kaham rok je porinai je kha walnai rok ba guru student rok bagui hingka engke e nongnai baksa kothoma sai khwnarwai phano chajagui mamle mani kotok sawi final chajagui mano abo haita engke phia answer engyang thotok e nongan mulayon ba evaluation bai cherairok no poride man abono amjogui naijago cherairok no side man bai abono amjogui naijago class kuchugo kadrop de wngkha abono amjogui naijago
sagan thajabani inke o jagao bo khapi thaya hai o jagao b by c amo hairok ungui mano ang o jagao b ungnani taisa chances dong ke o c bongnan chances abo hai tangge borokni o jaga bo khapi thaya hai option do mani class kucho kachado do ring khabon nena evaluation mane abono amjugi nei to chera busung manka busung rengkha inge o jagao c bo chatui b bo to abo hai inge eo bo motamoti thangge borok sakani joto no chao rokni rekhangkangke tekise gothok kamungkangke o jagao wahaita answer ki motamoti bio rejak haipeno wahai b fan chaimano motamoti 90% 99% b no haima tong ingete kaisa tongo cherai rokni bagui swnamjak sungmung rok bo hayang na hini chungke joto fruno klai ingna nangnai je muchung tui fano chugo cherai rokni omrde budi bai mochangjak mangnai sagan thaijabai kei to question swnamnani thangke to si nongnai joto fruno klai ingnani nangnai haiya joto fru klai ingke bai kei chanai je muchung tui fan abo chayangke oro answer si nongnai cherai rokni boys no nai ma rwnai abo haita phurungblai ba lesson plan ni khurchajaknai yakak tham rong khamin lesson plan khlaina thangdeni chung bobo ko kaisa kaitham manui nango puila haibano 11 rok khe lesson plan 11 sina nango haibano jodon se nangmani 3ta abo kha luajima phurungmung tei amjomung tamjani evaluation preparation abo hairok thwnai english bai tongo abo b ingnai luajima phurungmung tei amjomung ang ma luajinai kaisa phurungna thangke tei ma phurungnai tei amjogui ma nainai borok a porano mada mangkhara darangke abo answer b ungnani kok ingke abono kari oro pori rejaknai tongo hingke pori rejaknai tongo ke chung answer chimi thanglai chibano borokni uansukmano tamo kwrak tei kwchung khlai hingke buibai kaham hinjakmung ke sakni yapung yarung tei laibungni sinimung tongkhai borokni uansukma tebo kwrak tei kwchung khlai nai abo haita hingke oro b ungnai answer hingke aboni yagulo hukumu chamui thangke tamo hingke hukumu chamui thangke bosong belai thango chini sinimung si kwrikhe hingke chung bosong kwmana bo sujora nangba hingke oro answer a engnai hayungo bayung haike tamu gunjirui tonga hingke oro globalization answer engnai tuipla hukumu bahaike taibo chung sanai tripura wngna abo baike chung sanai ke jora kwchamni yapung yarung tei jora kwtalni buwar bwthai rokno tui hingke chini hukumu chung mwchangrui narwna hingke kwchamni bo mananai kwtalni bo mananai hingke oro answer engnai o je kok no porimani bisingtwi je poran porimani b no bini answer 90 o faika yapangni kok mangphil means kok mangphil opposite eba antonyms eba biporit shobdo hingke yapangni hingke buchuk nongnai abo nongkha yapangni kok mangphil kok thai hingke bayabrok norokni chaya ba saimai yang tongmorok saimankha hingke ani tini o video khlaimani ani nukothu ani je kosto khlaimani abo norok jodi buji mankha hingke ang kha khlaio ani khlaimani successful wngkha hinui